Counter! Dobrodošli u Clash of Clans Counter Strike pištolje Real Life na vodu. To sam i ja, Stefan, car 123. Subscribeujte me i prskamo ga! Ovako ćemo, znate šta? Ja ću tamo. A ja ću iza. Ok, dođi kad možeš, ja sam spreman. Ajde, Dobro ljudi, naoružani smo. Sad će da nam dođe Stefan car kao ništa. Tako da se pripremite. Može da dođe sa bilo... Nisam znala da će da dođeš od gore. Nisam znala da ćeš da od gore dođeš. Idemo slow motion. Jata! Daj mu kreže car! Čekaj! Time out! Mislim da nemam više vode, čekaj. Jer imam vode. Ja više nemam. Ljudi, idemo do tajnu sigurnosnu municiju. Dobro, ja ću da žmorim kod ove kante za smeće, mislim, zašto da ne. I... Dobro, ajde. Sakri se negdje. Vi ćete da gledate kako se on krije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polazim, nemoj da me prskaš. Dobro ljudi, negdje se sakrio, vi ste vidjeli gdje, verovatno ne znam ja. I sad moramo da ga nađemo. Negdje daleko otišao, zato što on se krije negdje daleko uvijek. Tako da, može ovdje. Jesi ovdje? Nisi tu. Valjda nisi tu. Jesi tu? Da vidimo. Možda se sakrije za nekog drveta, kako ja mislim, ali... Kao da me nešto prska, jer to voda izlazi iz mene. Šta? Na drvetu si! Rat! Dobro, mene možeš pogoditi da mi grana. To je tu. Sam ti pogodio? Čekaj, mora da te vide ljudi, ništa te ne vide ljudi, stani. Pa meni tamo! Za malo! Prskao sam te. Aj bro, prskao sam te, ajde. Ali ništa te ljudi ne vide, čekaj. To! Sada ti žmuriš? Ne! Ja sam Buddy! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, da. Krećemo. Rukvaž! Eno ga iza drveta. Baš ne znaš da se kriješ. Čekaj da vide ljudi da te prskam u glavu. Znaš ono, klekni dole, kao. Klekni dole. Kao. Klekni, spusti pištolj dole. Ti si se usudio da bežiš od mene. Nemam vodu. Čekaj da uzmem tvoj. Znamo na pištolja. I tvoj nema. To?